Assalamualaikum. Ngajutin doang to. Tao mene kunjuang side. Yo, tadah lain be, ongkat engkas-engkasan, dapet tepikirang dah. Ah, bro, jok engkas ku barang kembilat ku beru. Ampoq ku mikirang meno. Mikirang pisaq jarin te si besual ngalang no pe. Si mung salang tonoq no, tenaq warisan sejaq no. Ino laguq kance iye ngepe. Terus? Kasene besual, ino kenangku. Oh, mungkin ndeq naraq sertifikat nah, karena tanaq ino. Oh, ngan oke. Ante. Cak so. Nah, ino pentingne naraq sertifikat nah. Tanaq jari ndeq naraq mesual ini ta. Pemele so ku mami ya. Ao, mun de mele, ku tulang side. Lu parane mahal, diculi tongkat dengan. Oh, ndeq, duh, salah informasi side, mungkin caloq gane denger de. Punuq ndeq de gaul, de galang bareng lolon sebie. Lede. Kosong nang nyong kali bejis no. Sarang di tenau no, yang petem ketuan leon to. Nah, nengke ku badaq side, araq pelayanan PTSL arane, lengan Badan Pertanahan Nasional. Oh. Nengke juluq ku bisa neng, ku baru ku bisa tambah ku juluq neng. Ao, pecatan konti side. Ao. Adeng kok do, side gigoh do. Ao, yaran kantor tanah ini, Pak. Ino. Boh, kan buka sandal dah. Ao, di lon tuh tuker si sepatu lon. Assalamualaikum, Bapak Dinas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Ada yang saya bisa bantu, Pak? Tiang miaq surat tanah, tiang kita dengan miaq surat tanah. Sila, sila, dikit lihat dalam, Pak. Ao, ini kita dengan ino. Ao. Ini yang ini, Pak, yang ini. Tiang ketuan Bapak. Bapak, tiang niki taoq dengan miaq surat-surat tanah, Bapak. Oh, kena ini. Oh. Tiang miaq surat tanah, Bapak. Ini. Jari, agen ndak besual anak tiang ira no. Oh, kena. Ancaran lueq dengan tu besual gara-gara tanah sejengkal no. Ino parah kanggo Bapak. Oh, iya, iya. Jadi, inilah perlune temiaq sertifikat, di. Jadi, salah satu fungsine ndaq ne terjadi pesualan leq kemudian hari. Karena, wah, harus segera de piaqang tanah de sertifikat. Syarat-syarat sertifikat niki salah satu si teperluang niki KTP. Ngono, Bapak? Nggih, araq KTP nde? Nggih, KTP araq tiang. Oh iya, itu pertama nde. Kedua, surat hibah. Lamun de mauq hibah. Araq hibah. Atau secara umum, surat-surat bukti perolehan tanah. Antara lain surat hibah, waris, jual beli, tukar menukar. Nah, niki syarat-syaratne. Laguq side je mauq de hibah ndi? Nggih. Nah, iye jauq ketik je, Maq. Oh, cuma si ketelu, harus araq SPPT ne endah. Surat bukti pembayaran pajak. Ah, parah ngono, Bapak. No, si kadun de bayar pajak tanah ino. Iya, ino ke. Nggih, araq, Sal. Ah, sino. Nah, niki lo teproses leq kantor Badan Pertanahan, ya, leq kantor pertanahan niki. Nah, laun ya syarat-syaratne niki ampun gen jari sertifikat de. Nah, araq mangkin niki aran program strategis pemerintah, arane PTSL. Nah, PTSL arane, Bapak? Nah, PTSL niki program pemerintah panjangan lekan pendaftaran tanah sistematis lengkap. Oh, jadi petugas BPN laun gen tipaq balen de pade. Oh. Gen ngendeng data-data, de ulaq repot-repot laun. Kami gen dateng tipaq desa lokasi PTSL. No, bedemen situ, Pak. Nggih, demen itu. Betul, la, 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 ndi? Ah, mbe pun demen masyarakat kan, ya. Nggih. Jadi semolah, ndaq neparan pelayanan leq BPN ino sekat, mahal, berbelit-belit. Jari pegawai BPN ketuk jok balen de masing-masing, jemaq. No. Oh, kenapa teng jual bangket, ampun teng di surat lo yang di bumi, ya, Pak. Bedemen, so ku geger, aku selekan ku geger, Pak. Ternyata mudah, Pak RT miaq surat ini. Iya. Dan lueq rekor akena. Sekali ngejit langsung jori. Ku tongkon oleh laeq, aku memiaq. Oke. Awas.